Tettkemmil, newwi-ken yid-neɣ akka ar zzman n zik akked tezlit-agi n Ḍrifa umi d-teslam, Aḥriq n yiǧeǧǧigen. Akka tadwilt-nneɣ mazal-itt tettkemmil, ad nruḥ ar uḥriq nniḍen n yiǧeǧǧigen, wagi d iǧeǧǧigen n Lkeccafa i iqeddcen akka di Tezmalt, dɣa tarbaɛt n Lkeccafa. Nna Zwaw Ɛmer i yellan yid-neɣ akka tura, i yesɛan yiwen n wahil diɣen d amerkanti akka, u tqeddec diɣen ɣef teɣzi n useggas. Yettili yid-neɣ akka tura Mass Melɛeb Crif. Mselxir, mreḥba yis-k. Mreḥba. Azul fell-awen, ssalamu ɛlikum. Ad wen-d-nini, aɛṭikum ṣṣeḥḥa pour l'invitation i d-heggin ar ɣur-wen. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yettili diɣen yid-neɣ Mass Fdila Sufyan. Mselxir, mreḥba yis-k a Sufyan. Azul fell-awen, merci pour l'invitation. Tanemmirt-inek, am akken tettili yid-neɣ diɣen Massa, akka Lɛerbi Lina, akka, mselxir, mreḥba yis-m. Tanemmirt-im a Massa Jeǧǧiga, wen-d-nini tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍa-agi-nwen, s lferḥ d ameqqran i d-nerza ɣur-wen. Tanemmirt-inem a Massa Lina, akkagi. Dɣa ad nkemmel akka dima, ad nruḥ ar terbaɛt-agi, tarbaɛt, nenna-d n Lkeccafa, n Azwaw Ɛmer, di Tezmalt, ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ fell-as a Mass Melɛeb. Ssalamu ɛlikum. Nekni Lkeccafa n Azwaw Ɛemran, Tezmalt, wilayat Bǧaya. D yiwen n lfawǧ i d-yettwakriyin les années, yettwakriyi-d 2006. Yeɛni yettcirik, ixeddem lanciṭa, aṭas n lanciṭa i yesɛa. Xaṭer min bayn lanciṭa-ines, bien sûr, nekkni xaṭer di Lkeccafa, nesɛa ṭṭerbiya kecfiya, nesɛa, xaṭer Lkeccafa d acu-tt? Lkeccafa munaḍḍama waṭaniya mustaqila, ذات طابع اجتماعي وثقافي وتربوي وتطوعي. Nettrebga akka. Tigad akk leḥwayeǧ i txeddem Lkeccafa. Donc, nekkni leḥwayeǧ akk netttuci-tent, nxeddem-itent, mkul ḥaǧa nxeddem, ncurek fi muxtalef, aṭas leḥwayeǧ i ncurek, ncurek au niveau communal, au niveau de la commune, ncurek chaque activité nxeddem-itt, au niveau de wilaya, la wilaya-nneɣ n Bgayet, nxeddem على مستوى الوطن، au niveau national, anida ad aɣ-d-siwlen, illa kra i yellan, illa lmihrajan, illa, donc sawalen-aɣ-d, nettruḥu-d nekkni dahna, obligé xaṭer d lwajeb fell-aneɣ, en tant que Lkeccafa. Xaṭer kalimat Keccafa-agi kan déjà tesɛa lmeɛna aṭas, Keccafa-agi déjà cciɛar-ines, كن مستعدا. Donc nekkni دائما مستعدين لأي واجب وطني. Voilà. Donc tura nekkni Lkeccafa-nneɣ, nxeddem nnacaṭ muxtalef, aṭas n nnacaṭ i nxeddem, nxeddem nnacaṭ thaqafi, nxeddem des rencontres inter-écoles فيما يخص المسابقات الثقافية، فيما يخص Timzizzligin akked deg yidles, nxeddem les opérettes, nxeddem lmesraḥiyat, nxeddem lǧemuɛat ṣṣawtiya. Donc nesɛa, dernièrement, nesɛa même la fanfare, فرقة الجوق النحاسي, i d-yettwakriyin سنة 2011. Donc tura, ma yekteb Rebbi, normalement, inchallah, kul aseggas tzad mkul ḥaǧa, xaṭer nella على مستوى محلي, nuɣal tura على مستوى الولائي, tura waqila meɛrufit على مستوى الوطني. Atan, atan, madam aql-aɣ tusam-d ar ɣur-neɣ akka, tettwassnem merra, ken-id-ttwalin di merra tiɣmar n tmurt, uma di berra n tmurt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa bark. Axaṭer tura nekkni ttlaɛin-aɣ-d partout. Donc ttlaɛin-aɣ-d, donc imi ɣ-d-ttlaɛin, donc nella deg lmustawa, inchallah. Nekkni nḥawlu bac, inchallah, ad nili akter deg lmustawa, akter. Inchallah. Donc tagi, Keccafa Azwaw Ɛemran, tettwaker-iyi-d i lhedf-agi, tettwaker-iyi-d i lhedf n Keccafa. Xaṭer nekkni Keccafa-nneɣ, akk Keccafa niveau national, les statuts n Keccafa, akk qqaren منظمة مستقلة غير سياسية. Akka. Akka, d wagi d leqdic n Lkeccafa, am akken i d-neqqar Lkeccafa taɣelnawt tineslemt, i yesɛan akkagi, mi ara d-nini Lkeccafa, ad d-nini d ttrebga-nni, akka tesɛa lsas n ttrebga. Akka ad nwali yiwen n Lkeccafa, dima nesmuqul s wudem-nni akkagi n tmusni, n yidles, n ttrebga iwulmen, n ttrebga yelhan, akka i yetteddu umdan. Dɣa ad nuɣal ɣur-k ar deqqal, mɛellem, ma d-uɣaleɣ akka a Mass Fdila Sufyan, akka nenna-d kunwi tettheggim yiwen n leqdic d amerkanti akka ara txedmem deg ussan-agi i d-iteddun 16, 17 seg waggur-agi n Diṣember i nella. Ad terrem akka tajmilt, nenna-d isem i tsemmam yakan i terbaɛt-nwen, Azwaw Ɛemran akka, ahat tajmilt ar din ad aɣ-d-temmeslayeḍ ugar ɣef wamek ara d-yili iswi akked wahil ad d-yilin deg-s, aha. Azul fell-awen, pour la deuxième fois. Bon, nekkni lfawǧ-nneɣ, chaque année nxeddem liḥtifal باستشهاده. C'est-à-dire nxeddem toujours l'anniversaire de l'exécution-ines. Aseggas-agi, donc nejmeɛ nekkni d lqada akkit, ndisidi ad as-nxeddem ملتقى وطني pour la première fois. Timlilit taɣelnawt, akka. C'est la première fois. Au programme, nesɛa le programme, c'est vaste, nesɛa pour 2 jours. Yumayen, sin wussan. Isem-is, lǧemɛa, 16 décembre 2022. Nesɛa à partir de 7h30. 7 n ṣṣbeḥ. Ad d-asen akkit les invités. Ninviti même trois groupes scouts la wilaya de Béjaïa. Ad nruḥ, à partir de 8h30, ad nruḥ Naṣb Tidkari Azwaw Ɛemran. La stèle-is. La stèle. Ad nsers la jarre de fleurs. Après, ad d-nini ijeǧǧigen, ad nehder ciṭuḥ s teqbaylit. Exactement. Ad nruḥ kan akken, ad nkemmel ar tmeqbert n ccuhada. Ad nsers la jarre de fleurs. Dima akka tameqqunt ijeǧǧigen. Exactement. Ad nuɣal à la maison de jeunes Tezmalt. Dinna ad tili la, ad yili leqdic amerkanti. Exactement. À partir n 9h30, ad yili افتتاح الملتقى. Ulya-ines. À partir n 9h45, ḥaca mi d 10, ad tili أغنية ترحيبية. Tizlit ara d-yilin, من طرف الجمعية الاجتماعية Taddart Ibehlal. Une association n taddart Ibehlal i d-izgan g la wilaya n Bwira. N Bwira, n Tubiret, akka. Ad nruḥ kan akken, après, ad nruḥ شهادة حية. شهادة حية lmujahidin i d-iɛacen Azwaw Ɛemran, i yella le grand mujahid Ɛmiruc Meẓyan, atan yedder. Ad nuɣal kan akken, isem-is, à partir n 10h30, ama d 10h45, nesɛa أغاني ثورية, c'est-à-dire des chants patriotiques par le groupe-nneɣ Azwaw Ɛemran, daɣen الجمعية الاجتماعية, toujours, isem-is la troupe-nsen, ad tɣenni. Après, ad nruḥ directement تقديم قصيدة شعرية عن الشهيد أزواو عمران من طرف القائدة لينا، nettat ad d-ixdem, isem-is ad iqeddem ad d-ixdem القصيدة الشعرية من تأليف شاعر الصومام، الأستاذ عباش أرزقي. 11 ل 12 nesɛa محاضرة من إلقاء الأستاذ أولبسي رشيد. رشيد. Lḥayat n Azwaw Ɛemran, d nniḍal-is. L'après-midi, nesɛa بث شريط شهادة حية لمسار ونضال الشهيد. Akka d abrid-ines akkit, ad d-tinim akkit amek yetteddu. Nesɛa une troupe théâtrale. La troupe théâtrale bac ad d-turar ɣef l'événement-agi, ɣef tura akkit. À partir de 14h30, ḥaca mi d 3, nesɛa icewwiqen ɣef tura, ihi ad tili l'invité-nneɣ Ḥuriya Ciraddu. Xemmem-as déjà l'invitation, tusa-d ar l'émission, merḥba. Daɣen ad tili Malika Melɛeb, c'est des chants, ttɣennint ɣef tura, sɛant icewwiqen, sɛant aṭas icewwiqen i sɛant. Après, ad nruḥ ɣef 4, ma d 4:30, nesɛa daɣen toujours deg icewwiqen-agi, nesɛa قصائد شعرية من تأليف وتقديم الأستاذ الشاعر Ḥud Malek. Mass Ḥud Malek ad ixdem, yesɛa, c'est un écrivain, ad ixdem, yesɛa قصيدة شعرية. Dima akka deg wayen yeɛni icudden, dima akka i k-nenna-d, d isefra ara d-xedmen akka beddemma dima n tura akka. Ih. L'après-midi, nesɛa, après, nesɛa muḥaḍara. Nesɛa lmuḥaḍara من إلقاء الأستاذ Tazaɣart Brahim. Mass Tazaɣart Brahim. Tazaɣart. Brahim. L'après-midi, c'est-à-dire l'après-midi, nesɛa au programme. Ssebt nesɛa la deuxième journée. La deuxième journée i consacrée bac kan nruḥ ar taddart i yeɣli ccahid. Taddart n Cufa n Meqleɛ. Dinna i yeɣli ccahid, ad t-yerḥem Rebbi. Ad ilin lmujahidin i yellan dinna, la région-nni, i ixedmen le combat yid-s, ad d-inin ccahadat ḥayya, u programme-agi yella. Tanemmirt-inek, akka Mass, akka Sufyan, dɣa ad uɣaleɣ ɣer Lina. Lina, ahat uqbel ad nebdu akkit awal, Lina, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ amek i tkecmeḍ tarbaɛt-agi n lkeccafa, acḥal tuɣ di leɛmer-im, d acu i d-tesfaydeḍ seg-s akkit? Bon, azul tikkelt nniḍen fell-awen. Nekk seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, kecmeɣ ɣer wegraw-agi n lkeccafa. Acḥal tuɣ di leɛmer-im a Lina? Tura? Imir. Imir sɛiɣ 4 snin. 4 iseggasen, akken d tameẓyant. Akken d tameẓyant. Akken kan i tebdiḍ tettissineḍ anda amek ad telḥuḍ akken ilaq lḥal, akka. Lliɣ waḥi baba. Baba yella d un membre deg le groupe-agi. D aɛeggal n lkeccafa. D aɛeggal n lkeccafa. Dɣa yewwi-yaɣ akkit, am nekk, am atmaten-iw, nuɣal nxeddem akk di lkeccafa-agi. Nekkini akka di lḥayat-iw stafadiɣ-d mliḥ deg lkeccafa-agi. Aṭas n leḥwayeǧ i d-lemdeɣ deg-s, acku am akka i d-yenna Kamal Crif, tettṛebbi amdan, ayen yeɛnan ttaqafa, tarix, akk les domaines n ddunit. Aṭas n tmusni i d-rebḥeɣ deg lkeccafa-agi. I wass-agi acḥal i teqqareḍ, a Lina? Qqareɣ di lycée, deuxième année. Deuxième, aseggas i d-iteddun, ncallah ara tesɛeddiḍ lbak-inem. Ncallah. Akka, tufrar-d Lina ciṭuḥ di leqraya? Allah ibarek. Akkagi, iban akka, anelmad mi ara d-tebdu aḥric n lkeccafa, yella wacu ad d-ternuḍ di tmusni d wayen nniḍen. D ayen yelhan mliḥ. A Lina, ha-t-a ɣ-d-ḥkuḍ ciṭuḥ, acu-ten leqdicat i txeddmem, a Lina, yakk di lkeccafa? D acu n lweqt i tettruḥum ar ɣur-s? Amek i txeddmeḍ ahat, akkagi tferraqeḍ lweqt-im gar leqraya-inem d lakul-inem lakked lkeccafa? Lkeccafa jamais tella d aɛekkiṛ akka f leqraya. Toujours lawan les examens, lawan nḥebbes lkeccafa-agi. Lkeccafa-agi tɛawen-aɣ, tefka-yaɣ afud i leqraya. Plusieurs fois qqaren-aɣ-d ilaq ad teɣrem, ttunkurajin-aɣ akk ɣef wayen yeɛnan leqraya, ama d ayen yeɛnan leqdicat-nneɣ akkit, nxeddem akk leqdicat, les événements nationaux, ayen yeɛnan bénévole, akk soit la fanfare-nneɣ, la chorale-nneɣ, akked lkeccafa, parce que le groupe-nneɣ yefreq ɣef tlata n yeḥricen imeẓyanen. Tella la chorale, tella la fanfare, tella lkeccafa. Ad ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ ciṭuḥ fell-asen acu xeddmen akkit a Lina. Ass-agi ad d-zziɣ ar Lina. Tella la chorale, tettili akk deg les événements-nneɣ, nxeddem daɣen i lakulat n tɣiwant-nneɣ, ɣer taggara n yal aseggas xeddmen timeɣriwin akkayin, la fin de l'année scolaire, tettili la chorale-agi. La chorale tcennum kullec, leɣna n ttawra, leɣna lkeccafa. Ncennu akk kullec, ayen yeɛnan tarix, ayen yeɛnan lkeccafa, ncennu akk ayen yellan. Tella daɣen la fanfare yettilin yal ass teḥḍer akk deg les événements nationaux, soit deg tɣiwant-nneɣ, deg Sinzwar, bien sûr, di la wilaya n Bgayet daɣen. D acu txeddem? Nettili di les événements akkit, yawm ccahid et tout. Nettili présent à tout moment. Dima tḥeḍrem, dima tellam txeddem. Ma d lkeccafa, tettili daɣen di ayen yeɛnan les bénévoles. Nettoyage, asma xedmen les plantes akkagi, akkit nettili daɣen ula d nekkni neḥḍer. I leqraya, d amek i teqqarem? D acu-tent sswayeɛ, d acu n wussan deg i teqqarem? Nxeddem les week-ends. Nxeddem ɣas lǧemɛa, nxeddem 2 sswayeɛ, ça dépend, ɛla ḥsab le programme i d-nhegga i wass-nni. D acu i tettelmadem akkit? Nesɛa ayen yeɛnan lkeccafa. Bien sûr, nettat i yezwaren, isem-is lkeccafa. Isem-is d awal-is. Yella d ayen yeɛnan daɣen ddin, parce que ça reste keccafa islamiya. Nesselmad akk i warrac ayen yeɛnan ddin, ayen yeɛnan lmabadi akkagi, d wayen akk. Kullec i warrac. Nesɛa daɣen am akka la touche-nni n lɛesker, parce que ça reste lkeccafa tesɛa lhiba am lɛesker. Tidet, la tenue akkagi, la tenue-ines akka muwaḥada akkit, d yiwet. Nesɛa tedribat n lkeccafa en même temps. Tanemmirt-inem akka, a Lina, ɣef ttfaṣil-agi. Ad d-uɣaleɣ ar Mass Melɛeb. Mass Melɛeb, ad ɣ-d-tmeslayeḍ ciṭuḥ akkagi ɣef lfirqa-yinwen, tarbaɛt-nwen n Azwaw Ɛemran. Akka, Azwaw Ɛemran d ccahid n taddart-nwen. Akka, ɣef wayagi i s-textarem isem-agi. Safi, ad nmeslay ɣef Azwaw Ɛemran. Akka, ad d-nehder ciṭuḥ ɣef lfirqa-agi-nwen, tarbaɛt-agi-nwen n lkeccafa n Azwaw Ɛemran, d wayen i tqeddec akkit, ayen i txeddem ahat, ahilen i txeddem, les événements i txeddem akkit. Saḥit. Tura, nekkni firqa Azwaw Ɛemran, nnaqib-agi-ni Azwaw Ɛemran, ccahid nnaqib Azwaw Ɛemran, asmi i d-nekker nsemma-yas ar yisem n ccahid-agi-ni, axaṭer wagi yuɛtaber après le colonel Mir Ɛebderreḥman, mbeɛd yella netta en tant que capitaine. Donc, nekkni neḥtarem cwiya parce que Mir Ɛebderreḥman yella lfawǧ isem-is Mir Ɛebderreḥman, donc on est obligé nsemma Azwaw Ɛemran. Donc, nekkni, Azwaw Ɛemran-agi isem-is nsemma, Nsemma-yas Dans le but, premièrement, c'est un officier de l'ALN. Yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Deuxièmement, d yiwen urgaz yemmuten d amengur, ur yesɛi wara dderya. Donc après, nuɣal nekkni lekcafa-nni d arraw-is. Nuɣal nekkni d arraw-is, xaṭer netta yenna-t-id asmi atna thawra, pendant la révolution, nnan-as a flan, a Dda Ɛemran, nnan-as ilaq ad tjewjeḍ, ad tesɛuḍ dderya. Alors, yenna-yas nekkini tura ḥaliyen, ḥaliyen deg lweqt-agi, yenna-yas nekkini jewjeɣ d Lezzayer. Yenna-yas asmi ara testaq Lezzayer. Yenna-yas ma nekkini ddreɣ, qqimeɣ, mazal-iyi d lḥi. Yenna-yas ad jewjeɣ, ad sɛuɣ dderya, bi idnillah. Yenna-yas ma mmuteɣ, yenna-yas arraw n Lezzayer akk d arraw-iw. Donc, nekkni lmaqula-agi, donc, argaz-agi-ni, nekkni nxedm-d, u ncallah tura aql-aɣ ncerref-it, parce que s yisem-is, axaṭer lfawj-agi-nni-nneɣ, c'est-à-dire, mačči d neckeṛ iman-nneɣ, xaṭer mačči d neckeṛ iman-nneɣ, ini-as, أعوذ بالله من كلمة أنا, walakin tagi d lḥaqiqa. Xaṭer lɛibad, nesɛa la page Keccafa Azwaw Ɛemran, win ibɣan ad iẓer d acu i nxeddem, win ibɣan ad iẓer nnacaṭ-nneɣ, ad yekcem ar daxel la page. Nettwali-kum ad tettṣawar leqdicat-nwen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad yekcem ar la page, ad iwali kullec, donc ad iẓer lḥaqiqa, ad iẓer. Donc, nekkni nesɛa, déjà, peut-être tesɛam dagi kra n ṣṣuwar i ken-id-agden, fima ixuṣṣ nnacaṭ-nneɣ akkit. Ulac lmunasaba ur nexdim ara, ama d 1 novembre, ama lmunasabat waṭaniya, munasabat diniya, munasabat, ayen yebɣun yili. Kullama, aw kul tikkelt ad aɣ-d-siwlen, aql-aɣ nella fi xidmet lkeccafa الإسلامية الجزائرية. Azwaw Ɛemran-agi d yiwen urgaz ilulen deg taddart Tɣalaṭ, taddart Tɣalaṭ-agi, la commune Bni Mlikec, la wilaya n Bgayet. Ilul 18 septembre 1916. Iglul, d netta, diɛna, islul deg yiwet la famille comme les Algériens, akk les familles algériennes pendant la révolution, c'est des familles akk xuṣṣen akk, c'est les familles d imeɣban akk, ur sɛin ara. Donc, iḥettem-it lḥal, yesɛa 17 n sna deg leɛmer-is, iḥettem-it lḥal, iruḥ ar Fransa bac ad d-ixdem ɣef twacult-is, ad d-iɛawen axxam-is, ad d-iɛawen imawlan-is. Umbeɛd sina, ur yeqqim ara aṭas din deg Fransa, ceggɛen-as bac ad ixdem l'armée française imar-nni, bac ad yesɛeddi l'armée française. Yuɣal-d, umbeɛd sina, استدعي daɛna, smis, الحرب العالمية الثانية, curk daɛna deg الحرب العالمية الثانية. Donc après, asmi d-yuɣal, pendant l'arbaɛinat-nni, aṭas leḥwayeǧ i yexdem, aṭas les attentats i yexdem, pendant la révolution deg 54, yella من بين الأوائل مفجري الثورة. Donc, umbeɛd sina, yedda yexdem des attentats, yexdem lexsara. Donc, dinna umbeɛd lɛesker n Fransa, amek i s-semman? Semman-as d amucewwec. Icimi? Xaṭer Fransa kra n win i ixeddmen contre, kra n win ixeddmen tewɛiya bac ad d-yessaki lɛibad, ttsemmin-t d amucewwec. Umbeɛd sina, yella dinna lǧiha-nni-nneɣ, umbeɛd iruḥ, yettwafekti ar Tunes, iruḥ ar Tunes, ceggɛen-t fi muhimma bac ad d-yawi leslaḥ, iruḥ yewwi-d leslaḥ, yerna yewwi-d leslaḥ, yerna lmuhimma-nni-ines tenǧeḥ 100%. Umbeɛd sina, sulin-t deg le grade imar-nni. Yettwaceggeɛ ar unat isem-is ar Igawawen, ar dagi anda i yemmut akka. Yemmut 15 décembre 1961. Yemmut deg taddart qqaren-as Cwafa, baladiyat Meqleɛ, dairat Meqleɛ, wilaya n Tizi Uzzu. Donc, yemmut cehrayen uqbel le cessez-le-feu. Donc, yeɛni, akka. Wagi ad d-nini d yiwet kan akka d awal ɣef yisem n terbaɛt-nwen. Akkagi a Mass Melɛeb. Dɣa ad d-nuɣal ar Mass Fḍila, akka i wakken lweqt ur ɣ-d-iqeṭṭeɛ ara. Mass Fḍila diɣen ad d-nuɣal dima ar leqdicat-nwen, ar les activités-nwen, akkagi dima ɣef teɣzi n useggas, neẓra d akken lkeccafa tineslemt mačči kan di, ad nini mi ara d-ilint lmunasabat-agi, neɣ i txeddem, i tqeddec, meɛna akka txeddem ɣef teɣzi n useggas i wakken ad d-theggi iman-is, u dima akken i d-yenna, dima istaɛid, dima akkagi yebded i wakken ad iqabel yal akka lmunasaba ara d-yilin. Exactement. Bon, nekkni isem-is lkeccafa, lfawj-nneɣ, toujours, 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 nettekki akk de tous les événements. Nxeddem soit deg lculturel, soit deg social, même deg lbénévolat, akken i d-tenna akkenni lqaida Lina, netteffeɣ ar udrar daɣen, netteffeɣ ar udrar, nxeddem les campings. Même les campings, la dernière fois, deg winat, deg juillet-agi, nxeddem un camping. Xaṭer nekkni tura, akken i d-yenna akkenni Ccix Crif, lkeccafa tuɛac. ولا تدرس. C'est-à-dire, ilaq aqcic amciṭuḥ, lweqt ad tt-yidir, ur tt-yettḥfaḍ ara akkagi. Mačči d la théorie. Ilaq ad yili deg berra. Ilaq isem-is ad yetɛellem. Testeɛlem aṭas les techniques, soit par exemple, aṭas leḥwayeǧ i yellan, ilaq lkeccafa gma ad yili d ccib, lḥac mi d yuɣal lqaid. D'ailleurs, lqaida-agi tella d Zahra, attan tura tuɣal d lqaid, Allah ibarek. Allah ibarek. Akka, éducatif daɣen, éducatif. Ttrebga. Ayagi yellan. Akka, nenna-d dima lkeccafa akkagi txeddem, nenna-d ttrebga-agi d wayen nniḍen, nessen akka i d-tenna Lina sgelli, tenna-k nxeddem ama deg wayen icudden lǧewq, akken i d-tbedreḍ akkit yal aḥric s uḥric, yal leqdic s leqdic-is akkagi. A Lina, kemmi diɣen, am akken i d-fehmeɣ sgelli, yenna-d d akken txeddmeḍ uma d tamedyazt. Ih. Tamedyazt akka i txeddmeḍ s tutlayt n teqbaylit neɣ s tutlayt n taɛrabt s teqbaylit? S tutlayt n teqbaylit, tikwal s taɛrabt. Aha, ad aɣ-d-tawiḍ yiwet n wacu i txedmeḍ s tutlayt n teqbaylit? Tura akka ya ɣur-s. Ur tesɛiḍ ara ɣur-m, ur teḥfiḍeḍ ara akkagi. Maɛlic, lukan neḥṣi kan, nna-yas i Lina. Atan akkagi, a Lina, d acu ara ɣ-d-tiniḍ di taggara? Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍa-agi. Ad sen-iniɣ daɣen i lekcafa-agi tanemmirt-nwen s waṭas, xaṭer ɛawnen-iyi deg waṭas n leḥwayeǧ. Daɣen ad cekkreɣ imawlan-iw, xaṭer d nutni i yi-ɛawnen almi leḥqeɣ ɣer lekcafa-agi. Aha, akka diɣen a Lina, deg unebdu ahat txeddmem aṭas akka, ad d-nini tessufuɣem arrac d wayen nniḍen, kemmi ass-agi d lqaida, ahat ixulef ccɣel-im ɣef wayen nniḍen, ixulef ɣef wakken i kem-tuɣ akken cibla. Ih, ixulef, acku tura sɛiɣ akka i tiqcicin, nekk i d responsable fell-asent. Sɛiɣ sebɛa teqcicin, d nekk ay yilin responsable fell-asent, akk deg wayen yeɛnan ayen ara nexdem akk ass-nni, d nekk ay yilin responsable fell-asent, nekk ad tent-id-diriji, nekk ad sent-d-imlen amek ara xedment. Akken i yi-d-mlan, akken i nekki ad sent-mleɣ i nutenti. Aha, ruḥ kemmel, a Lina, acu i d-tenniḍ akkagi i d-tenniḍ? Rnu daɣen ad ḥefḍen. Parce que akkagi d-yenna akka daɣen Mass Sufyan, lekcafa ad tt-tɛiceḍ, mačči d ayen ad tlemdeḍ. Llant leḥwayeǧ, ilaq alma tɛaceḍ-tent ara tent-tḥefḍeḍ. Daɣen deg temsirin n lekcafa-agi, llant aṭas n leḥwayeǧ, ilaq ad sent-txedmeḍ la pratique deg lexla, imi nxeddem les campings et tout, nesɛa la pratique deg berra. Donc, ilaq ad iliɣ nekki akked teqcicin-inu, ad sent-wellheɣ, ad asent-d-mleɣ akk amek. D acu ara sent-tiniḍ akk i tigad i yebɣun ad d-kecment ar lekcafa? Ad sent-iniɣ ruḥemt, ur ttrajumt ara, parce que vraiment d ayen lɛali, d ayen positif ad d-ternumt i lḥayat-nkent. Tanemmirt meqqren, a Lina, ɣef merra akka ttfaṣil-agi i ɣ-d-tefkiḍ tikkelt nniḍen, ad kem-id-neɛreḍ akken d tamedyazt akka ɣer ɣur-neɣ ar tedwilt-nneɣ. Akka, a Lina, d-theggiḍ akk ad nini tamedyazt-inem, akka? Ncallah. Tanemmirt-inem, a Lina. Dɣa, a Mass Melɛeb, d acu ara ɣ-d-tiniḍ di taggara? Acu ara ɣ-d-tiniḍ di taggara n tedwilt? Bah, di taggara, ad d-nini, ad d-iniɣ, ad xedmeɣ nnida-yagi-nni akk i lɛibad-nni, wigad i ɣ-d-isellen, wigad i ɣ-d-ittwalin akkagi, belli mada bina, ncallah, lmultaqa-yagi nexdem akkagi, d lmultaqa ara yilin s lemɛawana n lɛibad, s lemɛawana n lɛebd. Donc, nekkni neḥwaǧ un public, neḥwaǧ lɛibad ara iḥeḍren bac ad ẓren d acu i nxeddem, en plus ad ẓren deg lḥaqiqa d acu i nxeddem deg Kcafa. Wanect-agi, ncallah, ad t-id-nberhen deg lmultaqa-yagi. Wa ad cekkreɣ diɣenna akk bṣifa ɛamma, kra n win i d aɣ-d-iɛawnen lmultaqa-yagi, bac ad nenǧeḥ lmultaqa-yagi, ama d cceɛb, ama d suluṭat, ama kra n win i d aɣ-d-ifkan afud, kra n win i ɣ-d-ifkan afud. Ur tettuɣ ara ad cekkreɣ, yeɛni, gma-tneɣ bṣifa xaṣṣa, yiwen umjahed-nneɣ d ameqqran, yiwen umjahed yettɛawan-aɣ ɛam 12, toujours netta, nezmer ad t-nsemma-yat Ṣadiq Lfawj Ikecfi, Azaw Ɛemran, axaṭer netta d Azaw Ɛemran jmiɛ d-kkren, donc iḥemmel lfawj-agi, yettɛawan-aɣ mliḥ mliḥ, wagi qqaren-as, d baba-tneɣ, ad as-nsemmi d baba-tneɣ, jeddi-tneɣ, Ɛmiruc Meẓyan, neqqar-as Dda Meẓyan, ad iṭewwel Rebbi deg leɛmer-is, ncallah, u ad s-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi diɣenna, ɣef l'invitation-agi, ad ken-ncekker mliḥ mliḥ, u barak Llahu fikum. Tanemmirt meqqren a Mass Kamel Ɛeb Crif i yellan ɣef uqerru n Lkeccafa, nenna-d, n Azwaw Ɛmer n Tezmalt. Mass Fdila, acu ara ɣ-d-tiniḍ di taggara? Acu ara d-iniɣ deg wawal taggara, yenna-d kullec lqaid-nneɣ, yenna-d kullec, tsemma kullec yella-t-id, nekki juste bɣiɣ ad sɛeddiɣ sslam-iw i la famille-inu, la famille Fdila, bɣiɣ ad sɛeddiɣ yiwen sslam spécialement i yiwen qqaren-as Racid Azwaw, iɛawen-aɣ mliḥ mliḥ deg lmultaqa-agi. Akka d acu ara d-tiniḍ diɣen, akka i wahil diɣen, acu ara d-tiniḍ akka i wid i ɣ-d-yettwalin, akka i wakken-ik ad nini ttiɛad dima, smekti-ten-id kan s ttiɛad. Lǧemɛa, le 16 12 2022 et 17 12. 17 décembre 2022, lakked 16 si décembre 2022, akka, d ttiɛad ara d-yilin di Tezmalt, akka. Deg la maison de jeunes, Tezmalt. Tanemmirt-inek a Sofiane Fdila. Tanemmirt meqqren, tanemmirt akka akkit nenna-d i Lkeccafa, i terbaɛt-agi n Lkeccafa n Azwaw Ɛemran n Tezmalt. Dɣa s wakka kan i d-newweḍ ar taggara n tedwilt n Mreḥba i tmeddit n wass-agi. S-nini tanemmirt meqqren i terbaɛt tatiqanit n studio wis sin i d-iqedcen yid-neɣ, Muḥemmed Ḥaddadi ar usuffeɣ, akka s-nini diɣen tanemmirt akka i Sabrina Cibati yellan d script, mebla ma nettu arfiq-nneɣ Rafiq Tudaft i d-ibedden yid-neɣ ɣef teɣzi n tedwilt lakked Kahina Acercur. Dɣa ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir ar timlilit ma irad weḥnin. Akken i neẓra irkelli, aql-aɣ ɣef tewwura, aql-aɣ di tallit n ccetwa, u yal mi ara d-nader tallit-agi, nesḥassef aṭas n temsal i d-iḍerrun, ssebba ahat n umdan i deg yestehzayen ur yettḥadar ara, i yestehzayen deg waṭas n temsal i d-yettawin ma d akci neɣ lemḍarat. Ad d-nemmeslayet ɣef later neɣ ɣef usafar n lgaz i d-igellun ar ass-agi di tmurt-nneɣ s luluf n lmita. Sonelgaz, donc, tverifie l'installation, nettuqim ula d nekkni les tests zdaxel ma nekcem, uqbel ad s-nserreḥ i lgaz akken ad t-sxedment twaculin. Am akken i d-nniɣ, ma yella d amdan weḥd-s, donc atan yekcem ɣer lebni-nni-ines, donc nessutur-as le certificat de conformité, neɣ am tiwerqet ad s-d-yefk uplombier-agi qualifié, d ḍmana belli lxedma-nni-ines tettwaxdem akken iwata. Aṭas n les plombiers i yesɛan des problèmes deg turin-nsen. Tidet. Voilà, f ayen ttneffisen ur ireqq ara mliḥ. Llan diɣen, nenna-d tazwara, yeɛni, deg leǧwareḥ n umdan, ayen yettwaɣen kter s le monoxyde de carbone, d allaɣ n bnadem. Ma deg la yettwaɣ wallaɣ, dayen, acu d-yeqqimen i tfekka n lɛebd. Justement, mbeɛd les neurologues ur ttafen ara s wacu s-d-yusa wannect-nni, mais ma twaliḍ acu ixeddem umdan, ad tafeḍ belli c'est à cause du monoxyde de carbone. استمتعوا بهذه الجولة السياحية مع اتصالات الجزائر. اتصالات الجزائر، دائما أقرب.